bertemu lagi dengan saya. Kali ini saya di stasiun Surabaya Gubeng jam 8:30, 8:27. Kali ini saya akan hunting kereta api di sini. Dan momen hari ini adalah kabarnya kereta api Doho dari Blitar tujuan Surabaya Kota memakai lokomotif CC0192 yang memakai klakson unik, teman-teman. Klakson cempreng seperti CC300. Tapi nanti kereta api Doho tersebut masih lama ya. Masih jam 9.19. Kurang lebih 40 menit lagi akan masuk. Sebelum itu saya hunting kereta api terlebih dahulu di sini. Entah kereta api apa saja, mari kita tunggu. Oke teman-teman, BCL ditutup. Di sana terlihat ada kereta api komuter. Sepertinya itu adalah kereta api komuter Indro, teman-teman. Sebelumnya dari Lamongan ke Sidoarjo, lalu nanti lanjut Sidoarjo ke Indro. Mari kita saksikan. Oke, kereta api komuter sudah berangkat. Mungkin sebentar lagi ada kereta api apa ini? Kereta api Ranggajati sama kereta api Sancaka ini sepertinya. Sama-sama sekitar jam 9. Dan nanti kereta api Dohonya yang memakai CC0192 di Jember, klakson cempreng CC300 itu nanti jam 9.19. Kurang lama, teman-teman. Kurang 40 menit. Oke, mari kita tunggu. Oke, teman-teman, BCL ditutup. Sepertinya ada kereta api apa itu? Kereta api Mutiara Selatan. Relasi Bandung Surabaya Gubeng masuk di stasiun Surabaya Gubeng tujuan akhirnya. Dan memakai logo stiker, teman-teman, logo stiker spesial ulang tahun KAI ke-76 berwarna biru muda. Mari kita saksikan. Oke teman-teman, kereta api Mutiara Selatan sudah masuk di stasiun Surabaya Gubeng. Mungkin sebentar lagi ada kereta api Ranggajati, teman-teman. Sekitar 10 menit lagi atau 7 menit. Nah itu terdengar gentanya. Mungkin itu adalah genta kereta api Ranggajati. Oke, mari kita tunggu. Oke teman-teman, sekarang jam 8.53. Itu Ranggajatinya habis ketan sinyal itu. Bisa dilihat. Berjalan pelan dan mulai throttle. Persiapan masuk stasiun Surabaya Gubeng. Kereta api Ranggajati relasi Jember Cirebon. Sebentar lagi di stasiun Surabaya Gubeng akan terjadi langsiran putar arah lokomotif. Oke, mari kita saksikan kereta api Ranggajati.
kereta api Ranggajati sudah masuk, dan sebentar lagi kereta api Sancaka relasi Surabaya Gubeng Yogyakarta akan berangkat. Itu teman-teman bisa dilihat di jalur 6 itu adalah kereta api Sancaka. Persiapan berangkat sebentar lagi. Oke teman-teman, tepat 9.00 kereta api Sancaka berangkat dari stasiun Surabaya Gubeng. Mari kita saksikan. Sancaka sudah berangkat dan ternyata pakai logo Raja Kobong ya. Raja Kobongnya Cipinang, CC03 9806 atau CC0318 penduduk Cipinang. Raja Kobong itu loh. Tapi sayangnya tidak Kobong ya, karena memang berangkat dari jalur belok, keretanya pelan. Oke, mungkin sebentar lagi ada langsiran lokomotif Ranggajati. Oke teman-teman, tidak selang lama 1 menit kemudian ada lokomotif langsir, lokomotif Ranggajati. Lokomotifnya CC0691 atau CC061391 di penduduk Cirebon. Oke, sebentar lagi akan maju lagi. Oke teman-teman, lokomotif Ranggajati sudah masuk di jalur 5, ditempelkan ke rangkaian Ranggajati untuk melanjutkan perjalanan ke stasiun Cirebon. Dan sebentar lagi, mungkin sekitar 10 menit lagi, sekarang 9.05 9.19 nanti ada kereta api Doho yang kita tunggu-tunggu, yang memakai lokomotif CC0192 di penduduk Jember, yang memakai klakson unik, klakson cempreng ala CC300. Oke teman-teman, PJL ditutup, persiapan masuk kereta api Doho. Mari kita saksikan, mari kita dengarkan 935.
3.70 doh sudah masuk. Mantap tadi ya. Akhirnya semboyan 35. Semboyan 35 panjang tadi. Semboyan 35 nya unik ini lokomotif ini. Unik seperti CC300 cempreng suaranya. Lokomotif Jember 1 ini memang unik teman-teman. Klaksonnya diganti dengan klakson bekas lori Dresin Top 9. Suaranya cempreng kayak CC300. Gila, unik sekali. Oke, mungkin sebentar lagi ada kereta api Ranggajati berangkat. Mari kita tunggu saja. Oke teman-teman, pukul 9.22 tepat waktu kereta api Ranggajati berangkat dari stasiun Surabaya Gubeng menuju stasiun Cirebon. Mari kita saksikan. Oke, kereta api Ranggajati sudah berangkat. Mari kita tunggu kereta api selanjutnya.